Ils attendaient le maître. Cinq n'avaient pas préparé leur lampe. Alors le maître tardait à revenir. Alors, il n'y avait plus de pétrole, disons. Et quand le maître est arrivé, seulement les vierges sages étaient là, les vierges folles, on les a appelées. Ils n'ont pas pu assister. Bon, merci beaucoup d'être venus. Je comprends que c'est pas tellement facile, mais néanmoins, les sujets sont des sujets d'actualité. Et au cas où vous n'aurez pas eu accès au thème, très brièvement, je vais faire allusion, je vais les mentionner, et puis je les développe pour votre journal. Voilà, voici les thèmes. Pas les thèmes, les thèmes. Voilà. Le premier thème, c'est quelque chose que vous savez déjà. Les élections générales du 7 novembre 2019. B, ma candidature dans la circonscription numéro 20, Beau Bassin Petite Rivière. C, le bilan du MAM. Et là, je fais un tiret, invitation aux électeurs de taper Eliezer François sur YouTube. Je viens de faire cette découverte moi-même. D, la présentation des candidats. Et le dernier, le leader politique qui se dit contre la dynastie en politique. Donc, je vais commencer avec le premier thème, les élections générales de novembre 2019. Tout d'abord, je voudrais exprimer un vibrant hommage à Dhanilal Domah, qui n'est plus avec nous. Dhanilal Domah était candidat avec Vijay Kania et Véronique Julie à Curepipe lors des élections 2014. Mais aujourd'hui, j'ai le grand regret, puisque les élections arrivent. Lui, deux choses que je voudrais que quand même les Mauriciens et les autres se souviennent. C'est ça l'hommage que je lui rends. Il a combattu contre ce qu'on a appelé la taxe sewage, que nous, nous avons appelée taxe caca. Lui, il a été fidèle. À Curepipe, il a mobilisé les gens et il a participé, il a même été en cour avec Jacques Sannankin pour combattre cette taxe. Qui était cette taxe ? C'est une taxe que, quand vous recevez votre papier pour la consommation d'eau, il y a une taxe qu'on a appelée pour le sewerage. Et si votre taxe pour l'eau était 200 roupies, pour la taxe sewerage, c'était 400 ou 500. Mais comme on a dit lorsqu'on a critiqué ça, une famille qui se sert de l'eau pour les besoins domestiques, pour la nourriture, pour le jardinage, zot elev, zot ena lisien ki zot begne, zot ena peron ki zot lave, zot ena loto ki zot lave. Comment se fait-il que quand la taxe, la note pour l'eau arrive, la taxe caca est doublement plus élevée ? Et Monsieur Domah, li'nn konbat sa, li'nn avek nou, e li finn lager pou sa. Et maintenant, pourquoi mo vle rann li rann li enn omaz ankor, se ke, il y a 2 ans de cela, ou une année de cela, lapolis ti pourswiv mwa, zisteman parski pre de la Jardin Compagnie, mo ti ena enn portvwa e ki mo ti pe denons sa tax la. Mo'nn bizin al devan mazistra, e la mo rann omaz a mon ami, Maître Saou, ki li, volonterman, li'nn dir mwa, li pou defann mwa lor sa ka la, e li'nn defann mwa, e nou'nn gagn rezon. Lapolis inn gagn tor devan le mazistra. Sa se enn premie rekonesans vizavi de Misie Doma. Mo vle rann li set omaz. Deziem, mintnan, ankor pli inportan, se ke il a été le seul ki finn dispoze pou vinn avek mwa devan lakatedral pou nou fer enn grev de la fin pou le lindi Pak. Ena dot finn, non, me wi. E nou ti pou fer li, me Per Labour pa ti donn nou permision pou fer li. Et ce qui est beaucoup plus intéressant, c'est que Misie Dany Lal Doma ti'nn ekrir enn lartik dan le zourno, kot li finn dir sesi pou zot. Li finn dir, mwa, mo enn indou, mo pa enn kretien, mo pa enn katolik, me mo panse ki lindi Pak bizin konze piblik. Donk, mo panse, mwa, sa kontribision pou latax kaka e pou not lit an faver le lindi Pak konze piblik. Sa se lomaz, vibran omaz ke je voudrais, parski nou rann omaz aux sportifs, aux musiciens, aux chanteurs, aux hommes politiques, ainsi de suite. Mais ça, c'est un hommage spécial que le MAM, le Mouvement Authentique Mauricien, rend à feu Monsieur Dany Lal Doma. Les élections générales, en somme. Normalman, nou atann ki enn eleksion fair and free. Me li non selman fair e li non selman free. Mo donn zot enn lexanp. La chose la plus importante, nou finn dir, nou deklare e mo repete azordi, avan tout eleksion zeneral, se le redekoupaz elektoral. Nou finn insiste ladsi. Parski nou pa kapav ena sirkonskripsion avek 22 000 elekter selman, 22 000 votan, pou elir trwa kandida. E nou pa kapav ena sirkonskripsion avek 65 000 elekter, votan, pou vot trwa kandida. C'est une injustice. Li napa bon. It's unfair. Donk, nou pa dakor. Lakomision elektoral, nou'nn soumet nou sizesion, ti bizin inn fini prepar sa avan sa eleksion la. Mintnan, nou pa kone si li'nn soumet o gouvernman e ki le gouvernman ki'nn blok li. Ses recommandations sur le redécoupage électoral. Parski sa fer enn bon bout tan. E sa, se enn des choses les plus importantes. Li pa pou reflet ke sa enn eleksion fair and free. Premie pwin. E deziem pwin mintnan, nou finn dir nou ki nou pa vle pran larzan piblik pou finans de parti politik lor d'une élection. Nou kategorik lor la, nou. Nou kont a 100 %. Me, enn soz ki lakomision elektoral ti bizin fer, e ki nou ti demann li fer, li bizin met enn plafon de depans pou sak kandida. Dan seki le Premie Minis ti pe rod sigzere li, 1 milion par kandida, kanmem. Si li prezant trwa kandida, 3 milion, plis seki le parti mete, li ariv petet 4, 5 milion, abe ou aste enn sirkonskripsion kouma sirkonskripsion nimero 3, fasilman. Kifer mo dir sirkonskripsion nimero 3, sirkonskripsion nimero 2? Parski ou ena bann dimoun pov ki abit la. Donk, se enn koripsion, malgre ki pa finn ena enn vot sur le financement des partis politiques, la Komision Elektoral ti bizin, ti so devwar pou li fixe enn plafon. Ou le 300 000 par kandida, enn sipozision. Ou le 500 000, me pa odela de sa. Ti bizin dir osi, e sakenn ki finans enn parti politik, ki fer enn don, li bizin deklar le montan a la MRA. Deklar so montan, konbien li finn done. Parski ena parti ki li donn toulede, ou li kapav donn trwa, kat parti. 50 000 MMM, 50 000 Jugnauth, 50 000 Labour, 50 000 PMSD, li kapav, oubien plis mem. Me fale ki ou deklare. E sak parti ki li resevwar, li bizin deklare konbien li finn resevwar. Ou pe atak Ramgoolam, li ena ti pa kofrefor, tou sa. Abe, ou pa ti bizin atak li la. Li deklare konbien li gagne, ek tel konpagni, tel soz. E anmemtan, sa an dekouraz ki larzan de ladrog pa finans kanpagn elektoral. Nou trouve noumem ki ti ena sak larzan de ladrog dan enn stasion desans a Moka. Stasion la inn ferme mintnan la. Ou pase, ou va trouve li ferme. Laba ki tranzaksion la ti fer leswar. Vedir larzan koronpi, larzan malprop, finans kanpagn elektoral. Tou sa, sa va inn fini. Sa pa bizin ena enn vot de tier de Lasanble, sa, pou zot. Si le gouvernman ti serye, si la Komision Elektoral ti insiste, sa de soz la li ti fer. Met enn plafon e tou bann ki done, donater, fer enn deklarasion e tou resever fer enn deklarasion an sus du redekoupaz elektoral. Donk, mo konsidere, mwa, nou, nou konsidere, sa eleksion la, it is neither fair nor free. Parski pou aste vot avek sa. E nou tou nou pe deklare ki bizin eleksion la fair and free. Mintnan, ma candidature, le deuxième point, dans la circonscription numéro 20, Beau Bassin, Petite Rivière. Mo pa pou donn tou le detay azordi parski nou pou fer enn konferans de pres isi mem, lavey di Nomination Day, kot nou pou prezant tou nou bann kandida pou eleksion. E a se moman la, mo pou donn boukou plis de detay. Me li inportan ki mo fer zot kone ki mo ti depite avek le Parti Travayis an 67 pour les élections de l'indépendance. C'était pas voulu, ce sont des circonstances ki mo pou explike petet dan la prochaine conférence de presse. E kan mo eleksion, mo kandida, Parti Travayis, Parti de l'Indépendance, li pa ti fasil pou zot. Parski PMSD était à son apogée dans les villes. Beau Bassin, Petite Rivière représentait un tombeau pour le candidat de l'indépendance du Parti Travailliste. Me mo finn eli, mo finn nome best loser, enn des premiers best losers à Maurice, le premier best loser dans la circonscription nimero 20. Mem balans li, mem fourset, mem lezot pa ti eli, pa finn nome, mo ti avan zot. Me kan mo finn nome best loser pou zot, vwala enn soz ankor, le thème, un des thèmes favoris du MAM, ki nou bizin gard le BLS. C'était pour permettre à toutes les communautés d'avoir une représentation adéquate et raisonnable après les élections générales. Donk, mwa, mo ti nome best loser de la communauté population générale. Me, antan ke depite, mo pa'nn travay zis pou lekreol, mwa. Mo'nn travay pou lezindou, mo'nn fer zot gagn enn terin Chebel de kremasion, mo'nn travay pou ceux de Petite Rivière, mo'nn travay pou bann Tamoul a Mont Roche, Ton Padayachy, Ton Mouni, mo'nn travay pou lezan ki ti dan le Longère a Barkly e ayer, mo'nn travay pou tou sa. Mo'nn travay mem pou le mizilman, pou tout le kominote. Mo'nn travay. Donk, mo le montre zot ki mo finn reprezant lelektora travayis o parlman, apre lezeleksion 67. Maintenant, vu des autres circonstances en politique, il y a bien des événements, bien des choses qui arrivent. Cette fois-ci, mo kandida du Parti Mauricien avek Robert Ray. E mo ti eli cette fois-ci deuxième député. Ray était premier député, moi deuxième, et le MMM avec Vidula Nababsingh. Donk, mo finn gagn lokazion reprezant lelektora PMSD ankor dan set sirkonskripsion. Ce qui fait que peut-être, c'est sans un manque de modestie ki mo dir li, mo enn kandida ki finn reprezant tout lideolozi de set sirkonskripsion la. Ki li indou, ki li mizilman, ki li tamoul, ki li sinwa, ki li blan, ki li kreol. E vwala poukwa mo pe swazir Beau Bassin e Petite Rivière. Se la sel sirkonskripsion ki mo'nn reprezante pandan 16 an antan ke depite e minis. E lot zour, mo pa ti la, mon ami Maître Saou e Major dir mwa ki sertin, sa zournalis, zot dir, be, Eliezer François retourne au bercail. Très bien dit. Mais moi, je préfère autre chose, moi. Puisque Zorro est notre mentor, puisque nous suivons les pas de Zorro, sa lutte contre les injustices, et notre symbole est Zorro, et nous serons des Zorro, alors je préférerais dire le retour d'Eliezer François, non, le retour de Zorro au numéro 20, Beau Bassin Petite Rivière. Je préférerais ça parce que pour nous, Zorro représente notre mentor. Les principes, la lutte qu'il a menée, et c'est cette lutte-là que nous poursuivons. Et je vous donnerai d'autres détails. Mo donn zot dot detay le 21, un petit peu plus de précision. Le bilan de MAM, sa osi, mo fek mansionn zot pou zot, pou latax kaka. Kisannla ki lite, apar nou? Mo ena pou mansione, me lor de la veille, lor de la prosenn, mo pou donn an detay. Dan sirkonskripsion nimero 3, ena kat depite, kat parti reprezante. Kisannla ki'nn lager pou zanfan Roche Bois? Kisannla ki'nn gagn zafer lakour? Kisannla ki'nn gagn paspor arete, sezi? Se le Mouvement Authentique Mauricien. Kan bizin lager pou bann ki pena lakaz dan Saint-Malo, les sinistrés de Saint-Malo, zot ena trwa, Baie du Tombeau, zot ena trwa depite. Kisannla ki'nn lager? Se nou. Met Assaou. Soz, kouma li apel, Baya? Douglas Baya. Douglas Baya. Non? E Louis Jojo, Baby Jojo. Inn lager pou laba. Mo pou elabore lor la, parski se tre inportan pou se eleksion la, pou zot. Kan dimoun dan Riche Terre, zot ti ena depite, PPS e minis. Lager, larout Saint-Cécile pa kapav ena akse, zot zanfan pa kapav al lekol, tou trafik, si ena kik zafer, aksidan, se pa lanbilans, pa kwa. Kisannla ki'nn lager? Se nou touzour. Pou le marese, zot zafer lakour inn donn zot rezon. Kisannla ki'nn lager? Se nou. Dan Port Louis, le twalet, pa ti ena pou zot. Mem a la minisipalite, pardon, bann zenn ki vini, bann dimoun ki vinn pey zot tax, pena twalet. Nou'nn lager, nou'nn gagne. Partou dan Port Louis. E mintnan, apre kan finn mete, ki minisipalite dir? Bizin peye. Dan Plaine Verte ena kat pa peye. Ayer, personn pa peye. Kisannla inn lager? Nou. Vouzot, si nou pou donn bilan, lerla nou pou montre lepiblik. Ou kapav dir nou, nou enn ti parti, me nou kontribision dan le deba politik, li enorm. Parey kouma dir, enn ti kouto ki koup gro zigron. Nou kapav pa finn gagn, nou kapav pa inn eli, me nou kontribision, bann inzonksion ki Jackson Mankin finn mete an kour, si zot al gete, zot a trouve, kont bann zafer ki pa bon. Donk, kan mo ti ena kolez Beau Bassin, nou ti ouver sa kolez la, ou kone ki nou moto ti ete? Great oaks from little acorns grow. Le pti glan, nou apel li mapou. Pie mapou la ki so grander. Alor nou, nou koumsa, nou la, kouma dir. Nou enn ti glan, me nou kontribision, li enorm. Enorm. Kisannla ki pe lager kont Metro Express ki vinn dir ou se enn larzan perdi, se enn gaspiyaz? Kapav fer lezot kiksoz. Metro Express li pou Rose Hill ziska Port Louis, sa kou la li Rose Hill ziska Richelieu. Kanmem, vouzot. Kanmem. Donk, tou sa nou pou elabore. Nou pou montre ou ki nou, nou pe travay. Malgre nou pa dan konsey, nou ki reprezant lopozision extra-parlimanter. Xavier-Luc Duval, lider de lopozision. Me bann zanfan Roche Bois, li ena enn depite laba pou li, li vinn fer. Bérenger, inn lider de lopozision, li premie minis, li vis-premie minis, ki li fer pou bann ansien dokaz, zanfan ansien dokaz Stevedores? E mintnan, lot le pli gran soz ankor, mo'nn fek koz zot Misie Domah, so kontribision. Ki Xavier Duval, ki Paul Bérenger inn fer pou ki nou gagn Lindi Pak konze piblik? Pourtan, ils sont des chrétiens tous les deux. Zot kretien. Pa ti zot devwar? Eski mwa mo pli kontan Lindi Pak, mwa, ki bann lezot? parski se kelke soz ke le desandan esklav enn, pratik, zot merite. E seki pli interesan, kan mo pou fer mo dernie konferans de pres, mo krwar mo mansionn sa. Monsegner Piat ou Kardinal Piat, limem li la, inn fek deklare ki le pli gran fet, parski il y a un prêtre qui va à Agalega deux fois par an, il a dit. Ces deux plus importantes fêtes des chrétiens, des catholiques. Li, li dir sa. C'était dans Le Mauricien. Mo pou montre zot le detay le 21. Be, pourkwa Bérenger pa'nn fer sa? Pourkwa Xavier pa fer? Pa zot devwar? Mo pli kretien ki zot, mwa? Pa zot devwar? Donk, vous autres, si nou pou koz bilan, samem ki mo prefer nek mansione an pasan, e mo gard sa pre, sa konferans de pres le 21 la, e mo invit atraver lapres, atraver latelevizion, mo invit les électeurs à Maurice d'aller sur YouTube et tap Eliezer François selman e lir seki mo'nn dir. Ena enn interview, momem mo pa ti kone. Ena de semenn, trwa semenn ki mo pe lir sa bann zafer la. Parski mo pa for dan sa bann zafer Facebook, YouTube la. Mo ena enn paz Facebook ki mo fek ouver. Donk, se sa linvitasion e ki mo pou invit sirtou le zenn. Si zot le kone lalit ki nou amene, al lor YouTube, tap Eliezer François. E mo finn fek dir zot, laprezantasion de kandida, nou pa pou prezant de kandida dan 60 sirkonskripsion, li pa posib. Me nou pou prezant, nou fini la? Ale, mersi. Me nou pou prezant de kandida, nou pou prezant de kandida. Me zot, mo pa kone si zot rapel, zot bizin rapel antan ki zournalis, ki nou ti dir, dimoun la ki manier linn vote an 2014, ki manier linn vote? Kouma dir, ou gagn enn maryaz. Parfwa, love at first sight osi marse, nou kone sa. Kouma dir enn maryaz, kouma dir, ou nek trap enn zom, enn tifi nek trap enn zom, li dir li nou al marye. Oubien enn zom trap enn tifi, li dir li nou al marye. Dan 48 er, zot divorse. Ki'nn arive? Lalians ki ti fer avek Xavier Luc Duval. Sa osi nou pou vini le 21. E zordi, zordi, li retourn avek Ramgoolam, ki li ti kite pou ale Pravin. E la, li ti dir li lider de lopozision, olie li diskit pou zanfan Roche Bois, olie li diskit pou lozman, olie li diskit pou bann zenes ki dir zot, zot bizin enn sertifika de moralite. Mo zami Saou e mwa, nou pe lager kont sa. Zot gagn travay. Le prostitie bizin enn sertifika de moralite. Olie li ed zot, li dir ou li propoz kandida Rodrig, li dir ou so parti enn zoli mamzel. Enn zoli mamzel ki pe atann enn pretandan vini, enn zantiom. Ou lider de lopozision. E la, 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 li pe fer alians ek Navin. Li ti negosie avek Pravin. E si li ti gagn plis avek Pravin, li ti pou retourn avek Pravin. Koumsa nou fer politik, nou zot. Epi dimoun la dir mwa li konn vote. Dimoun bizin gete, kan zot vote, ki dimoun ki pou defann zot lintere? Ki dimoun ki vreman interese pou fer fas a ninport kel sitiasion? Si Saou pa ti prezant pou mwa, anfin, mo ti pou defann mwa momem, Met Saou, li, li vini. Eski ena enn dan sa bann la ti dir mwa, me ou gagn problem, paspor, tousa, les nou fer demars? Non. Mwa, mo defann mwa tousel ankour. Met Saou pa ti la. Mwa, sak fwa inn ranvwaye, mo paspor sak fwa mo bizin pey larzan, mazistra mem finn fatige ar lapolis, finalman, case inn dismiss. Mwa. Mwa. Okenn led mo pa'nn gagne ek ni Bérenger, ni ek Xavier, mem nou adverser politik. Si ou trouve enn zafer inportan, Bérenger inn dan lepor, Xavier inn minis dipor, zot ti bizin kanmem, indirekteman, donn nou enn soutien moral. Azordi, ou dir mwa, seki Xavier pe dir, li kone ki li pe dir? Lamem la, avan eleksion, li fini dir ou li pa dakor lor sa zafer kamera la. Mwa, mo'nn dir, mwa, pou donn rezon, nou ena enn konferans de pres. Me li, li ena enn alians la. Kouma li kapav? Parey kouma avan eleksion 2014, li dan lalians avek Jugnauth, li met bandrol selman pou PMSD dan soz la. Pasrel Roche Bois. Me Xavier konn li tousel, vous autres. Mo pena nanye kont li. Me dan sa soz YouTube ki zot pou trouve, si zot gete la, zournalis ki ti interviewe mwa la, ti dimann mwa, eski ou pe koz sa enn Duval la, oubien lot? Kone ki mo ti dir li? Pena konparezon sa. Ou pa kapav konpar Xavier avek Gaëtan, vous autres. Se enn diferans ant lesiel e later. Gaëtan ti ena so defo, siouple. Ti ena so febles. Me Gaëtan ti ena enn leker pou li ed tou dimoun, pou li lager pou tou. Pa Xavier. Si Gaëtan ti la, kom lider de lopozision, lesoz ti pou diferan. Eskiz mwa, nou ena difikilte, Gaëtan ek mwa, pa lakoz mwa enn konfli personel, non. Parski ti ena diskision ant John Long e Kistnen a la minisipalite. Lakoz sa. Me, apar sa, mo'nn touzour respekte Gaëtan, e mo dir ou, pena konparezon, lesiel e later. E les mo terminn sa, lor sa dernie tem la, koumsa mo kamarad Saou kapav azout kelke soz. Donk, seki zoli mamzel dir ou, ou pa kapav met konfians ladan. Li kapav demin trouv enn, eskiz mwa, mo anplway sa lexpresion la. Apre so maryaz, li trouv enn lot galan vini, li divorse, li ale. Li pa inposib sa, misie. Li pa inposib. Mo pou elabore prosenn eleksion. Enn lot ankor parey. Parey. Ki valer zordi zour laparol de Paul Raymond Bérenger ena an politik? Ki valer li sa? Mo pa pou dir ou personelman, kouma mo konn li, tou sa, mwa. Sa ki fo, mo va dir brievman. Ki manier li servi tou dimoun. Me, Paul Raymond Bérenger, li fer serman, li mintenir ki li pa pou fer alians avek Ramgoolam. Eski zot rapel, avan eleksion 2014? Zot rapel? Li insiste, li dir pa kapav fer eleksion, alians avek sa boug la. Li pa bon. Avan li ti tret li bizin dan poubel de listwar. Me, a lavey de zeleksion 2014, zot, ki ti arive? Ki ti arive? Pa limem inn vini avek Ramgoolam? Donk, ki valer so parol? E mintnan, sa mo dir zot tou, zot al verifie. Li fek deklar a lapres la, diran se dernie tan, avek Bérenger pena dinasti. Pa pou ena dinasti. Ramgoolam inn ena dinasti, Jugnauth dinasti, Mohamed dinasti, Duval dinasti, Ou le dinasti, li dir, "Non, mwa pa konn sa." Li preske fer serman ankor lot zour. Pena dinasti, li dir. Me ki ou trouve dan so lalis la? Sannla kitfwa zame personn pa finn fer sa. Li kandida. So tifi kandida. So zann kandida. So belser kandida. Ale, explik sa. Explik sa. A sipoze enn sipozision dan grev, li form gouvernman, li premie minis. Kisannla kapav anpes li nom tou le trwa minis? Vedir dan enn kabine 10 dimoun, ou ena kat enn mem fami dan enn kabine ministeriel. Ou dir mwa, ou dir mwa nou konpran politik, nou zot? Nou kapav krwar dan seki Bérenger dir? Nou kapav krwar dan seki Duval dir? Mo pa dir mwa enn sin, mwa. Me kan mo ti tipti, mo ti koz manti, mo dir. Me kan mo grandi, non. J'ai fait disparaître les choses qui étaient de l'enfance. Mo pa sin, mo pa parfe, me mo nepli mem soz. Me ou, azordi, ou fer fas a enn elektora, enn eleksion, ou dir, ou fer de deklarasion, pa pou ena dinasti, me ou met kat manm ou fami. Lot la, li pa pou al avek Jugnauth, li pa pou al avek Ramgoolam, li al avek Ramgoolam, sa kou la. Si li gagn ek Jugnauth, li al avek Jugnauth. Donk, mo pou aret la pou azordi. Personelman, mo les Met Saoud dir kelke soz, li osi, parski li avek mwa ansam dan sa lalit ki bizin arete sa komeraz sertifika de moralite. Bann prostitie oubien bann ki fer enn ti ofans, epi lezot soz, le lozman, ainsi de suite, tou sa. Ale, Met Saoud. Wi, mo osi anonse ki mo propoz kandida nimero 20, Beau Bassin Petite Rivière, avek Élisée François, kifer nimero 20 Beau Bassin Petite Rivière, parski mo enn zanfan landrwa e mo konn problem Beau Bassin Petite Rivière tre bien. Excuse-moi, mais ça, wi, mo ena oubliye anonse. Li mo kolistie e mo ena enn lot kolistie ki mo pou anonse le 21. Kifer mo kandida a Beau Bassin Rose Hill, Petite Rivière. Petite Rivière, parski mo enn zanfan landrwa, mo toultan abit la, e mo konn bann problematik de sa sirkonskripsion la konpletman. E kifer mo kandida osi antan ke parlimanter, depite, se parski mo pou pran enn lexanp tre sinp. Mo fer boukou konba dan sa pei la, koltar, hein, mo krwar enn de avoka ou de sitwayin angaze ki fer le plis de konba. Nou koumans depi Saint-Géran, depi Birgitta, Trenba, kan bann la ti dir donn biskwi delo, se mwa ki ti al lite, se mwa premie dimoun mo ti fer manze vini, mo ti fer donasion, et cetera. Mo pa pou gagn letan al dan tou sa bann konba ki mo fer la, mo dir parey kouma misie Élisée dir, get inpe dan YouTube e tou bann zournalis ki isi, zot kouver sa ase souvan, zot ena tou bann informasion la. Mo pran lexanp enn konba ki mo fer, sekirite routier. Mo fer lamars, mo partisip dan deba avek zournal Le Défi, avek misie Daniel Raymond. Mo dir li, si nou analiz sa bann aksidan, tou sa aksidan ki arive la. Mo pran lexanp le pli resan, aksidan Rose Belle. Se enn problem de vites e enn problem de zenes. E mo ti dir, bizin met enn otokolan apranti lor sa bann veikil la, ki zot pa kapav depas 90. Mo ti dir sa, li pa enn zafer konplike, li pa kout ser, li kout petet 1 roupi 50 pou fer enn sticker. Zot pa'nn fer. Mo'nn osi dir ki bizin revwar bann larout, ki bizin revwar bann landrwa ki souvan ena aksidan. Les mo pran dan mo landrwa, nimero 20, Gro Kayou, deziem, trwaziem aksidan dan mem plas, aksidan inn fek arive resaman. E ou bizin analize, vini, gete ki bizin sanze. Ena bann zafer nou kapav redwir problem bann dimoun ki pe mor, sekirite routier. Se larezon ki fer mo pe angaz mwa, parski mo'nn fer demonstrasion avek mo kamarad devan parlman, mo'nn fer manifestasion, mo'nn fer inzonksion, mo'nn fer kes lakour, mo'nn fer tou. mo posib, mo'nn fer konferans de pres, mo'nn fer tou. Me mo ena linpresion, mo'nn osi soumet bann kestion parlmanter pou enn promosion ki pe fer Pointe d'Esny, kot zot pe dir pou fer bungalow avek pie dan lamar. Nou bien kone bann marekaz e tousa, se bann sours ki absorb le bon karbonn, hein, ki fight le move karbonn. E kan ou get sa sit Pointe d'Esny, li pre ek laeropor. Mo pa kone si ou rann ou kont le danze ekolozik ki sa reprezante. Mo pa kone si ou rann ou kont le danze si ter maraso la. Mo'nn ale, mo'nn pran mo letan, mo'nn prepar mo dosie, mo'nn explike, e kan inn ariv dan parlman, se enn kestion de konplezans ke misie Bobby Hurreeram inn soumet a misie Etienne Sinatambou, mo krwar li inpe responsab ki li pa pe koz kandida set fwa si. E se pou larezon pou lakel mo anvi rant dan parlman, pou kapav diskite, pou kapav et vizilan, pou et enn sien de gard, parski mo pa pou les nanye pase. Parski kan mo desann kot mwa, Grande Rivière, kan mo get sa bim ki zot mete pou protez ekoulman terin, mo vreman tre inkie. Kan mo get pon Coromandel, Sorèze, kan mo get sa bann travay la ki pa'nn respekte EIA license, pa'nn respekte rapor zeoteknik, e sa, se enn konba ki enn sel avoka inn fer dan sa pei la, ki'nn oze diboute devan labit. E mo'nn fer konba kont Metro Express parski labit inn gagn problem ekoulman. Kondane par enn JICA report zeoteknik. E nou bien gete, mo pa pe koz manti, kan zot ti met piloti, later ti ekoule ankor. Vwala kouma kiksoz pase dan parlman an katimini. E dernie zafer, nou trouve avek sa fim rebate scheme, 210 milion nou donn Amerikin pey ris. E vous autres, mo rant dan parlman, mo premie zafer pou fer abroz sa fim rebate scheme, parski se enn betiz enorm. 210 milion pou fer lapromosion de la destinasion Ile Maurice. Ah, sa nou rapel nou enn lot epizod, kot misie Gaëtan Duval ti invit bann Alman vinn tourn enn fim swadizan erotik dan so kanpman a Grand Gaube, swadizan pou promouvwar touris. Eben, sa, se pou atir bann touris sexiel pou vinn Moris, mo kamarad. Donk, vwala, Beau Bassin, Rose-Hill, bann problem ki, Beau Bassin, Petite Rivière, bann problem ki bizin fer irzan. Beau Bassin, Petite Rivière, ena sink depite sa lane la. Sink depite, zero rezilta. Ena finn sove. E la, nou pe gagn le gran debarkman. Nou pe gagn de depite sino-morisien ki swadizan pou vini pou signe zeneral popilasion pou rant Best Loser. Nou ena misie Benedine, li dir li pa anvi vini, ayo papa, tro difisil. E li pe vini pou vinn rod enn so bout. Mo pa pou al pli lontan, kandida PMSD, mo krwar ki tou le manier, zot tou, tou dimoun kapav gete kouma zot get dan YouTube, zot kapav get dan zournal parlman, ki so kontribision o parlman, ki bann kestion li poze, eski li kapav mem formil enn kestion. Parski pou et parlmanter, se enn zafer tre teknik, ou bizin metriz ou dosie, ou bizin kapav lir enn dosie an enn nwit, bann dosie tre konplike, lor pestisid, lor lagrikiltir rezone, nou ena bann problematik tre inportan. Donk, pou revinn a Beau Bassin Rose Hill, mwa, mo dir ki Beau Bassin Petite Rivière, eskiz mwa. Beau Bassin Petite Rivière, enn zafer tre sinp. Nou ena problem dan Beau Bassin, bann dimoun ki ena problem tansion, bann dimoun ki ena problem diabet, bann dimoun ki ena problem kardiolozi. Kan enn dimoun, vous autres, li abit dan Beau Bassin, li pran SAMU, li vini dan lopital sivil. Bann la dir li, ou pa kalifie isi, parski ou pa dan sa sekter la. Al Candos, ou rann ou kont enn dimoun ki pros de ICU. Mwa, mo dir dan Beau Bassin, li pou nepli paran pov de Rose Hill oubien ninport ki sirkonskripsion, parski Beau Bassin a tous les atouts d'être un des plus grands régions de l'île Maurice. Beau Bassin, li ena lamer, li ena park, li ena tou. Mo pou fer de sort ki mwa, mo dir zordi, mo pran langazman lor Labib, mo pou amenn 10 000 lanplwa dan Beau Bassin, Petite Rivière, vous autres. Mo pran le garanti isi. Mwa, mo pa pou fer konferans bidon deor. Mo pa al La Réunion, mo pa al kot bizin, mo pou amenn investiser. Parski nou deza ena enn teknopol, nou deza ena enn liniversite teknolozik, nou deza ena enn, kouma dir, industrial center. Nou zis bizin fer le neseser. Nou bizin prezan. Mo pou fer bann park de sante, mo pou fer ki ena plis dispanser, ki enn ti dimoun ki bizin ena problem tansion, li pa bizin deplas li, galoupe, ale, al dan farmasi. Si farmasi gagn letan pou chek so tansion, chek so diabet e chek so problem kardiak. Aster les mo fini enn zafer, mo ekout misie Navin Ramgoolam, vous autres. Hein, boug la, mo krwar li res dan, kouma dir, ti ena enn lot politisien, zot dir li sorti dan lakav, sipa li sorti dan so latant. Mo ekout li flat. Li dir koumsa, problem diabet, vous autres, abe, mwa, mo ena mo kamarad dokter, mo pou fer, me ou la? Lemond inn sanze. Diabet, li trete fasilman. Ou bizin zis enn aplikasion. Ou bizin ena bann nouvo laparey ki pe sorti. One Touch, li deza ena intelizans artifisiel ladan. Kan ou pran ou diabet avek One Touch, ou gete, li fini dir ou ki doz insilinn ou bizin fer, ki manze ou bizin manze. Vwala vous autres, kot nou pe ale avek bann dirizan ki zot pe get zis zot lintere, bann dirizan obsolet. Mwa, mo dir Paul Bérenger obsolet, Xavier Duval obsolet, Navin Ramgoolam obsolet, e Pravind Jugnauth akote laplak, kan nou gete ki linn fer dan sa fim rebates li 220 milion, 210 milion. Inn donn Amerikin sa la, lot la 220 milion dan so kof. Vwala, se tou ki mo ena pou dir, e kouma Zorro, Zorro, nou bann Zorro, nou pou bann vre Zorro, hein. Mo met sa expre kan mo anrezistre sa parti la, mo met sa logo la, parski nou pou fight kont linzistis e nou pou redonn dikouler, nou pou met Beau Bassin, Petite Rivière anler. Vwala seki mo ena pou dir, e ofiramezir dan sa kanpagn la, nou pou devlop bann lezot tem, e le 21, nou donn zot tou randevou kot nou pou dir nou program inpe pli an detay. Mersi, misie. Enn ti soz, so referans Beau Bassin Rose Hill, parski lavil de Beau Bassin Rose Hill. Me Rose Hill osi, nou lager pou bann marese, pou bann propriyeter de magazin. Mersi boukou. Alor, li prezidan di parti, li sekreter, e Vijay, vis-prezidan. E lezot, anfin. Le 21, nou va prezant. Wi, ena lintansion met dan tou sirkonskripsion? Pardon? Non, non, mo pa pretansie. Mo pa pretansie, mo dir nou kapav. Sa nou les sa, dizon, pou Selmia, nou les sa pou... Non, nou koz pou la, nou pe koz pou MAM, nou pa pe koz pou Selmia. E si MAM ena lintansion poz enn kandida ou plizier kandida dan sak sirkonskripsion? Non, me sa nou pou donn ou le detay. La, par exanp, la, mo dir ou enn trwaziem kandida, il y a le choix. Il y a déjà trois en tête. Me kan li pou finalize, si li ti finalize azordi, mo ti pou dir ou, me pou de rezon indepandan de ma volonte, nou pa ena kontak. Sa, mwa, sa enn lot zistwar, nou bizin rakonte, me mwa pou rakont zot li. Mo sorti laeropor la, mo valiz ankor dan loto la, koumsa. Me sa, autre chose. Sa, c'est autre chose. Donk, parski mo enn Justice of the Peace an Ostrali, e bien souvan, mo ale pou mo sign bann soz, witness bann affidavit, ainsi de suite. Donk, me nou pou donn zot le detay, nou pa pou rakont zistwar, nou pou dir zot, vwala, intel, intel, intel kandida. Me pankor kone konbien? Non, non, non. Me nou pou fer, la dernie fwa nou ti met 24, non? 24. Se pa enn kestion ki, kom ki dire, nou ale, nou ris ninport kisannla, nou mete. Fale nou trouve ki ena dimoun ki interese. Nou ena kontak avek tou sa. Me kouma mo dir ou, nou pa ena kontak la, pou sertenn rezon indepandan. Mem azordi la, boukou inn invite pou konferans de pres. Me zot pa sir, se pa konferans de pres la pou ena lie. E donk, nou remersi zot infiniman. Lakanpagn deza koumanse, nou trouve ki plizier bann gro, kouma MAM pou travay inpe kont sa, petet nou pe dir, mwa, kat gro formasion politik ki lor terin deza? Pardon? Kouma zot pou tackle lakanpagn, kouma zot pe fer lakanpagn aktielman, ena bann kandida de tou le parti, pe dir enn match a trwa, sertin pe dir enn match a kat. Wi, wi, wi. Kouma zot pe fer aktielman lor terin la? Mwa, mo remersie zot. Parski mwa, mo fek dekouver li. Onetman, mo dir zot, ena 3 semenn maximum ki mo'nn al lir tou bann zafer ki nou'nn dir. E ki pa mwa, mo pa ti kone si ena. Parski mo pa repros MBC TV, MBC TV, zot, zot fer zot travay, me sa ne depan pa de zot, de vous zot. Tou seki nou'nn dir azordi la, sak fwa ki nou fer konferans de pres, tou sa bann advisor, tou sa Premie Minis trouve, zot tou gete. Me seki zot, bann, dizon, bann rezo sosio, seki zot inn dir, sa, otre soz, mo reponn ou kestion. Sa interview la, mo pa kone mem ki sa zournalis la ki ti inn fer sa avek mwa. Sa interview la, si dimoun la ekoute, ase li dir nou ale, nou al vot zour. Al mwa bien. Wi, si ou gagn lokazion, al gete, al gete lor YouTube. E mo pa pe dir ou nou ena 60 kandida. E mo pou sey gete si nou kapav propaz li. Konpran? Parski bann tem, anfin, zot inn trouve zot mem, bann tem ki nou'nn souleve. An pasan an vites, mo dir ou li. An vites. Depi plis de 20 an, finn ena kolonn ant Roche Bois ziska Diombo. Ena kolonn, ena tou, tib tou. Zame li ti alime. Ler finn fer Bagatelle, ler finn fer La Croisette, laplipar ditan li pa alime. Ou al isi, ou al Plaisance, apartir Wooton, zame li ti alime. Ler ou dir zot, zot dir ou dimoun inn kokin difil. Me nou finn atake, nou finn kritike, e la kantmem li pa dan mo parti, me mo tir sapo a Ivan, parski li'nn ekoute, nou'nn fer apel a li. La mintnan, kan ou ale leswar, ou gagne lalimier depi, sepa, Curepipe oubien Wooton ziska Plaisance, e isi, ou ale ziska La Croisette. Donk, get nou kontribision, zot. E sa, konbien fwa mo'nn diskite sa? Konbien tan mo'nn dir? Eski dimoun Roche Bois pli inferyer, li pa bizin gagn lalimier? Donk, sa bann zafer, bann exanp ki nou pou done, nou pou pran bann tem la, nou les lepiblik zize. Fale pa ki eleksion la vinn, kouma dir, enn bandwagon, ou nek judge. La, le defo a Moris, se sa. Kouma dir, si li trouv enn lavag pe monte la, li pa get divan deryer li. Kot vag la pou amenn li, li zet li ladan. Me la, nou met zot an gard, epi nou gete, qu'est-ce que ça donne. Au contraire, mille merci à vous autres, encore une fois. Je vous suis reconnaissant. Sans vous, ben, peut-être personne pa ti pou kone si nou existe. Par contre, MBC TV, eux, ils font leur travail. Eux, ils font leur travail. Je suis persuadé de ça. Mais arrivé là-bas, la même là, le soir, il faut que je téléphone ou bien je discute pour que je fasse quelque chose. Mille merci vous autres. Mon combat est un combat contre les injustices, que ce soit au Parlement ou en dehors du Parlement, je vais le faire. Et je suis mon mentor et mes deux autres mentors, Martin Luther King Jr. et Nelson Mandela. Les trois types que j'essaye de suivre.